Ok, nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij Hmoob neej tsa tsoom phooj ywg cov hlub muaj thiab tshua. Tsuas ntxiv tom ntej no kuv los hais ib zaj paj huam rau peb sawv daws tau mloog xws li zaj paj huam no muaj lub npe hais tias Hmoob tej nom lossis yog tias Hmoob tej thawj coj no na. Ces kuv kuj pom tau tias Hmoob muaj cov thawj coj zoo thiab ces kuv thiaj muab sau ua ib zaj paj huam no los rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Zoo li cas los peb sib coj mloog mus ua ke na. Suav txij xyoo 1959, Hmoob tshwm muaj ntau tus thawj coj, xws li hlob Tub Npis Lis Foom thiab Nais Phoo yawg hlob Vaj Pov. Raws li hnov cov laus tau piav, muaj ntau txhiab ntau phav tus neeg tub peeb zeej thaiv Hmoob txoj sia, thiab yuav nrhiav lub neej rau Hmoob nkaum qab roob thiab pw hauv hav, nkaum qab caj noj nroj noj tsuag. Hmoob tsis tuag yeej yuav muaj neej tau tshwm meej nyob rau Looj Ceeb, tub ntxhais Keeb kawm txuj kawm ci. Hmoob thiaj li muaj koob nrov tuaj, los tseem muaj zaj npau suav phem los txiav kem Hmoob lub hom phiaj, es lawv thiaj muaj rov muaj tsog, muaj nrog Nplog liab thiab nrog Viaj, es Hmoob thiaj plam teb plam chaw. Ua ntej ntawd Hmoob muaj tub txuj ya ntsuab ntug saum tej npoo huab, raws li muab keeb kwm los piav li Lwm thiab Vaj Tuam nkawd mas heev tas tas. Tub Tsav Dav Hlau thiaj muab sau ua keeb kwm tseg, vim nkawd ntse thiab muaj peev xwm. Ho li Lwm tau ya dav hlau mus sib ntaus thiab mus sib tua, yog muab suav tshaj tsib phav zaug. Rov hais rau txog ntawm Vaj Tuam, raug yeeb ncuab muab ua ploj lawm. Lub sij hawm twb los ntev loo, hlob Nais Phoo twb coj Hmoob khiav ntxeev ntuj lias puag sab Meskas. Tsis ntev cas Hmoob tshwm tub txawj Senator Foom Hawj sawv ua tus coj, ua nom loj nrog neeg Meskas ntiaj teb pab txhawb Hmoob tsim txiaj. Tsis ntev kiag los tau ib ntus, peb Hmoob mus nrog Thaib sib xeem lub vij zeeg thiab kev txawj ntse. Tus phab ej npe hu Keeb Yaj raug txhawb nqa los ntawm Room Fwv, sawv ua tswv nrog Thaib ua nom thiab los coj tsim kho peb Hmoob. Phab ej Xyoob ciaj nom lawm tiag, nrog zoo siab thiab pab txhawb nqa kom Hmoob hla ib ruam tom ntej, es peb tej tub txawj ntxhais ntse thiaj muaj npe lawm yav pem suab. Kuv thiaj muab sau ua paj huam los hais qhuas peb li thawj coj kom zog loj mus ib sim nawb mog.